¿Te despiertas por la mañana con dolor de cabeza, dolor de mandíbula o incluso dolor de oídos? Puede que padezcas bruxismo y que no lo sepas. Hoy vamos a visitar a la doctora Irene Rodríguez y con ella vamos a hablar de este problema, de su origen y de cómo tratarlo. El bruxismo es un hábito que consiste en apretar, rechinar los dientes, bien sea de día o de noche. La principal causa es el estrés, por nuestro estilo de vida muy frecuente, alrededor del 70% de la población, incluidos niños, sufren bruxismo y muchos de ellos sin diagnosticar y sin tratar. ¿Cuáles son las consecuencias que tiene el bruxismo? Desgastes dentarios, a nivel muscular produce grandes contracturas y a nivel articular puede producirnos también dolor. ¿Consideras que técnicas de relajación, estiramientos pueden ayudar? Fundamentalmente lo que hay que controlar es el estrés. El yoga, la meditación, los estiramientos reducen notablemente el bruxismo, incluso llega a desaparecer. Vamos a empezar estirando toda la zona de cuello y trapecios, que generalmente hoy en día casi todos los tenemos contracturados y tensos. Ya veis que está tratando de descender los trapecios, invirtiendo la tendencia habitual. Y aquí convendría que nos quedemos un buen rato, de manera que estamos recibiendo un estiramiento de toda esa zona que nos va a ayudar a relajarnos mucho antes de dormir. Vamos a realizar una postura en la cual vamos a apoyar la frente aquí encima de los bolsters. Muy importante el apoyo de la frente en este tipo de posturas porque nos ayuda a bajar los niveles de ansiedad. Vamos a continuar con una torsión, nos va a ayudar a calmar el sistema nervioso y al mismo tiempo vamos a estirar los lados del cuello, lo cual es muy conveniente de cara a mejorar los problemas del bruxismo. Vamos a realizar ahora una torsión tumbada boca abajo. Como todas las torsiones, tiene un efecto calmante y al mismo tiempo estamos trabajando lo que nos interesa hoy, que es el estiramiento de las zonas cercanas a la mandíbula. Vamos a terminar la clase en Viparita Karani, que es una postura de relajación en la cual podemos estar mucho tiempo y es muy conveniente antes de dormir. Nos ayuda a relajarnos mucho y a bajar los niveles de ansiedad. Como veis, una buena forma de combatir el bruxismo es realizar una sencilla secuencia de posturas de yoga, aplicar técnicas de relajación y siempre seguir los consejos de vuestro dentista.